Әрбір өнер адам үшін миллион тенге жетістік емес, миллион көрермен бақыт болып саналады. Осындай бақытқа ие болғандар күн санап артып келеді. Мысалы, Меломен тобының сүйгенім бол бейнебаян тамашалағандар миллионнан асты. Меломеннің жетістігін Диана Шарапова мен Сергей Зверев қайталады. Олардың новогодний бал туындысында көптеген адамдар қара үлгеріпті. Аталған қос өнерпазды да құттықтаймыз. Сондай-ақ жуырда жаңа миллионерлер де анықталатын болады. Себебі 900 мыңнан асқан бейнеклиптер аз емес. Ендеше жақын арада олар жайлы да айтатын боламыз. Айтпақшы, сүйікті әншіңіздің бейнебаянын тамашалағыңыз келсе, YouTube-тағы Gaku TV каналына жазылыңыз.